En fyrst það málefni FL Group sem við tökum fyrir. Árið 2005 var mikið átaka ár í sögu FL Group. Stjórn fyrirtækisins sagði af sér nánast í heilu lagi. 3 milljarðar hurfu úr bókum félagsins og birtust þar aftur. Og Ragnhildur Geirsdóttir var forstjóri í fyrirtækinu þegar að þetta allt saman var í gangi. Hún hætti upp úr ágreiningi sem að uppspratt af þessu við Hannes Márásson starfandi stjórnarformann. Ragnhildur er hingað komin. Vertu velkomin. Takk fyrir. Segðu okkur bara fyrst, að því að við erum nú lengi og oft reynt að fá þig hingað í viðtal til þess að ræða þessi mál. Af hverju hættu þið? Í FL Group? Já, eins og ég kannski reki í þessari yfirlýsingu sem ég sendi inn í dag, það auðvitað prinsipmál kannski snerust að ég kærði mikið að starfa með stjórnarformanni og eigundum FL Group á þeim tíma. Það sem var auðvitað kannski fyrir mig svolítið prinsipmál að ég var forstjóri, ég bara tala svo náttúrulega mjög mikla ábyrgð þannig, meðan stjórnarformaðurinn var kannski að taka ákvarðanir. Þannig að mér fannst ekki alltaf vera samræma milli ákvarðanar og ábyrgðar. Það satt nú dálítið mjög sterkt í mér. Og síðan auðvitað voru þarna nokkuð mál sem ég reki í þessari yfirlýsingu sem auðvitað vógu þungt en náttúrulega bara mjög margt annað. En kannski var þetta bara svona hvað manns innri maður sagði mér að vildi ég vera í þessu umhverfi og vinna með þessum mönnum og niðurstaða mín var nei. Þrátt fyrir að vera þarna í frábæru fyrirtæki. Ég var að vinna þarna í 6 ár, komin í stöðu sem maður hefði kannski best að falli látið sér dreyma einhverjum árum áður, sko. En það samt, vó meira að þarna voru bara aðstæður, vinnubröð sem allavega hentuðu mér ekki sem mannesku. Já, það voru skrýtnir atburðir hérna í gangi, ef lesa má yfirlýsinguna þína þannig. Fékkstu borga fyrir að þegja? Vegna þess að þú varst margoft beðin að koma í viðtal og tjáðu þessi starfslok því að það gerði svo skrýtnir hlutir þarna, stjórnin sagði sér í heilu lagi. Fékkstu greitt fyrir að þegja? Nei, ég fekk klárlega náttúrulega ekki fyrir, ekki krónu borgað fyrir að þegja og það var það bara af og frá að halda því fram. Ég gerði starfsamning. Af hverju sagði ég ekki neitt, við getum kannski komið inn á einhver einstaka atriði á eftir, en af hverju sagði ég ekki af hverju ég hætti störfum. Ég leit að það var mín svona persónulega ákvörðun af hverju ég hætti, það var margir persónulega þættir sem hafði kannski með samskipti mín og Hannesar að gera, sem ég fannst ekki vera málefni fjölmiðla. Það var auðvitað ákveðin svona þagnarskylda sem var bara svona almennt í mínum ráðningarsamningi sem var svona ekki testað þarna. Og mér fannst bara persónulega það að vera ákveðið statement í því að hætta eftir hennan skamma tíma. Þannig að ég bara tók það ákvörðun að vera ekki að fjalla þetta á þessum tíma. Það var auðvitað mjög ígrunduð máli og auðvitað hefur oft á þeim tíma og síðar auðvitað hefur komið upp hvort maður hefði átt að gera það fyrir eða eitthvað annað tilefni. Eitt eru þessir 3 milljarðar sem að margoft hefur verið fjallað um. Þeir hurfu tímabundið úr bókum félagsins. Segðu okkur frá því hvað var það sem að þarna gerðist eins og þú sér það með þessa 3 milljarða? Já, kannski fyrir mig sem forstjóri félags á þessum tíma og ég kem þarna og er svona kannski undirbúa mig undir það að vera þarna forstjóri og frétta því að þessi peningar hefur farið og það var engin skýring á því og engar upplýsingar þessa millifærslu og þannig að ég fer þarna á svona fleirum að reyna að finna út úr því hvað hefur gerst og það er eitthvað lítið svör og hvort sem það hjá stjórnarformanum eða Kaupþing Lux og þeir bera stöðugt við sig eitthvað bankaleynd. Þannig að það sem ég stend frammi fyrir forstjóri sem að það eru bara hverfa þarna miklu peningar og ég finn aldrei neinar upplýsingar það sem var náttúrulega algjörlega óviðunandi fyrir mig. Sagði Hannes ekkert það hvert þessi peningar hefðu farið? Jú, það var alltaf mjög skýrt að peningarnir þeir voru þarna og þeir áttu að vera til reiðu ef einhverjar skyndi fjárfestingar kæmi til og það var ávallt skýringin sem kom. En þú keyptir hann ekki þar það? Nei, mér fannst þetta svona, af hverju var þá ekki bara hægt að fá upplýsingar þetta mál, þetta var allt svona borðliggjandi, þetta svona rýmaði kannski ekki alveg. Þannig að fyrir mig sem forstjóra, berandi ábyrgð á rekstri fyrirtækisins, þá þetta gekk þetta ekki alveg upp. Nei. Við skulum núna heyra hvað Hannes Márásson sagði þetta. Við spurðum hann þetta síðla árs 2005, þegar endurskipulagning fyrirtækisins var kynnt og við skulum heyra hvað hann sagði nákvæmlega þetta atriði þá. Hvað með sögursagnar það að þú hefur án heimildar stjórnar tekið 3 milljarða og millifært 3 milljarða út í fyrirtækinu á reikning út í bæ? Ragnhildur á sín tíma átt að hafa gert athugasemd við þetta? Þetta bara þvæla. Þetta bara þvæla? Já. Alveg frá upphæði til enda? Frá upphæði til enda. Þetta bara þvæla frá upphæði til enda.
Er hann að ljúga? Já, að mínum mati hann segir hann ekki satt þannig. Að því þessi peningar fóru út án vitneski stjórnar, án vitneski forstjóra á þessum tíma. Og þá það næsta spurning. Þarna mjög líklega verið að brjóta lög. Af hverju lætur ekki lögreglan vita? Sko, mínar skyldur voru við stjórn félagsins og þar sem hann alltaf fyrst og fremst var að brjóta þá eitthvað sem snýr að fyrirtækinu að hafa ekki, umboð til að millifæra peningana. Þannig að það sem ég ger á þessum tíma, ég ákveð að tala við alla stjórnarmenn félagsins framhjá Hannesi og segja þeim frá hvað hefur að gerast. Og ég tel að það hefur verið rétta leiðin á þessum tíma og þetta var náttúrulega mjög stórt mál hjá mér á þessum tíma og ég náttúrulega talaði við fullt af fólki og það var niðurstaðan að það væri það rétt í stöðunni að vera að tala bara beint við alla stjórnarmenn sem ég gerði og ég gerði það náttúrulega í þeirri vona að eitthvað er gert í málinu En þú eru að fyrirgefa, Ragnhildur, þú talar svolítið eins og þú sett svolítið ábyrgðarlaus gagnvart minni hluthöfum og öllum þeim sem eru að versla í félaginu. Af hverju kemur þú ekki fram og segir fólki að það eigi sér eitthvað misjafnt stað innan félagsins? Eins og ég segi, þá var mín ábyrgð fyrst og fremst gagnvart stjórn félagsins og þá stjórnarfélagsins að gera grein fyrir hluthöfum. Finnst þér það? Jú, það var það sem ég geri. Finnst þér þú vera svona rosalega ábyrgðarlaus gagnvart minni hluthöfum og almenningi þegar þú ert forstjóri í svona stóru félagi? Nei, það má örugglega, en það sem ég geri það. Stjórnin segir af sér, einn stjórnarmaður gerir mjög ítarlega grein fyrir af hverju hann hætti, sem var Inga Jóna Þórðardóttir. Og mér finnst kannski full svona léttvægt svona skautað yfir það svona upp á síðkast eða það sem hún hafi sagt hafi ekki verið nú skýrt. Ég held að hún talaði mjög skýrt þarna. Það talaði ekkert eitthvað skýrt. Ég veit ekki til dæmis ekki hvað við töluðum oft við ykkur, bæði þig og Ingu Jónu og aðra stjórnarmenn. Ekkert ykkar tók af nein tvímælum það sem að þarna var í gangi og nú einhvern veginn komið ljós að þarna virðist hafa verið farið á svig við reglur og lög. Já, en það sem menn verður líka hafa í huga, sem gerst þessu máli, að þessi peningur kemur tilbaka og kemur tilbaka með eðlilegri ávöxtun. Þetta nú svolítið léttvægt, er það? Ef einhver stelur eða tekur peningum, við skulum bara tala hreint út og skila þeim aftur með ávöxtun, er það nóg til þess að láta málum niður falla? Það allavega voru engin, það voru takmarka gögn til að reyna að styðja eitthvað í þessu máli og allavega var það mat mitt á þessum tíma, rétti vettvangur væri að tala við stjórn félagsins. Var það ekki rangt mat hjá þér? Nei, ég held reyndar að það sé rétt mat ennþá. En auðvitað geta menn dæmtu það hvort að siðferðislega hefði ég átt að standa upp og segja eitthvað annað. Hins vegar er kannski rétt að menn bara líka hafa þessi huga hvernig umhverfið var á þessum tíma. Hvort það þessi Hannes eða fleiri voru þeir náttúrulega mjög mikil smettnir á þessum tíma og menn fannst þeir vera bara guði í fjárfestingum og nánast peningavélar sem þeir voru með þarna. Já, varstu smeyk við þá? Já, eflaust hefur það skipt einhverju máli þegar ég hugsa út í það eftir á. Að fara með eitthvað mál eins og ég með, eins og með þetta mál, þar sem ég hef nú takmarkaða sannanir fyrir eitthvað óeðlilegt hefur verið að gerast. Fannst ekki nóg að vita það að það færu 3 milljarðar út af bókunum og fengir einhverja skrýtnar skýringar. Þetta skilaði sér ekki fyrir að þú hafðir einhverja meiri háttar eftirgangsmuni. Það nú eitthvað meira heldur en svona pínlítið grunnsemdir. En þegar þú ert í rekstri fyrirtækis, auðvitað koma upp eitthvað mál og þú ert bara að taka því. Í þessu máli, þú veist, unnu við gríðarlega mikið í þegar að fá upplýsingar þetta og peningurinn kemur á endanum. Þannig að þar við satt má kannski segja, en hins vegar fannst mér þetta ferli allt vera það óeðlilegt að ég ákvað að gera stjórn félagsins grein fyrir því. Ég ger það og svo stjórn reyndar segir af sér. Þér finnst þá sem sagt að sá stjórnarformaður og fleiri að þeir hafi þá ekki gert nóg í að upplýsa smærri hluthafa og almenning sem að var stuttu síðar að kaupa til dæmis í fyrirtækinu í stóra stíl? En ég aðeins varandi það að það mátti náttúrulega öllum verð það ljóst sem fylgdist með málum á þessum tíma að það fer heil stjórn út úr félaginu og skömmu síðar fer forstjórinn. Þú veist, ég kaupi það nú ekki að menn hefur lítið á það sem allt er lagi. Nei, en menn heyrðu kannski ekki frá ykkur að það væri eitthvað skítabix í gangi þarna svo maður tala nú hreint. Nei, en það var auðvitað fullt af fréttum margt sem var í gangi þarna. Þannig að menn hafa nú alveg verið með loku eyrun eða ætla ekki að taka mark á því. Já, en hvað með almenning sem er ekki innviklaður inn í viðskiptalífið þekkir kannski ekki þar alla króka og kima. Það fólk sem fer síðan og kaupir í FL Group nokkrum mánuðum seinna, er ekki ábyrgð þín
og stjórnarmannana, Ingu Jónu og fleiri stjórnarformanns, gríðarlega mikil gagnvart þessu fólki sem að síðan, vegna þess að það töpuðu síðan milljarðatugir hana. Já, en ég kaupi það ekki að fjárfestar í þessu félagi hafi... Það er líka Jón og Gunn á götunni, Já, en þú veist, ef þú ert að fjárfesta í félagi, þá ertu klárlega að kynna þér það sem er að gerast í félaginu. Það var bara á þessum tíma ofurtrú á mönnum eins og Hannesi. Það var bara þannig. Já. Og það hefði þá ekki þess vegna verið þeimur meiri hjá ykkur að brjóta niður þessa ofurtrú þegar þið vissuðum það að það væru þarna 3 milljarðar að hverfa úr bókum félagsins? En þú veist, ég hætti, mér fannst mjög stór statement til því, fyrir mig, minnskosti. Ég var ráðin hérna... Þú vissir út af hverju þú hættir, almenningur vissi það ekki? Nei, mér fannst það bara, ég kannski gaf mér eitthvað að fólk myndi horfa á hlutina með einhverjum ákveðnum hætti. Þú veist, ég var ráðin hérna og það tilkynnti það febrúar 2005 með tiltölulega miklum látum og svo labbi ég út úr félaginu nokkrum mánuðum seinna. Þú veist, það er náttúrulega ekki alveg eðlilegt þegar að stjórnin er einnig farin úr félaginu áður. Nei, og á sama tíma færð þú starfslokasamning eitthvað eða þú færð þarna 100 og eitthvað milljónir. Þetta lítur mjög illa út. Nei, þú veist, ég fekk engan starfslokasamning sem kom því á hreinu. Ég gerði starfsamning við Hannes Márusson. Já, fyrst borgað út þessa 12 mánuði. Nei, ég gerði bara starfsamning við hann sem forstjóri félagsins og í þeim starfsamningi kemur fram hvernig ég meðhöndla mín mál ef ég láta störfum. Og það var bara það sem gerðist eftir að ég læta störfum. Og ég fekk ekki einhvern starfslokasamning eða neitt í því vöru. Og þessi samningur, hvað það ég fengi... Nei, ég svona að reyna að teikna upp myndina eins og blasir við almenningi sem að er ekki á kafi ofan í viðskiptalífinu, fólk sem er samt að fjárfesta þegar svona gulddrengir eins og Hannes Márusson og aðrir hreyfa sig. Þetta er fólk sem að horfir núna á það eftir á að þú hættir hjá fyrirtækinu, segir ekki frá 3 milljónir sem hverfa á bókunum, segir ekki frá því að þér fannst fáránlega hátt kaupverð á sterling, svo munaði fleiri milljörðum og á sama tíma færð þú 100 og eitthvað milljónir fyrir að hætta. Þetta er myndin. Ég fekk ekki 100 milljónir fyrir að hætta. Ég fekk ekkert fyrir að hætta. Ég ákvað sjálf að hætta sem var gríðarlega stór ákvörðun fyrir mig. Og ég vil bara benda það voru ekki margir á þessu tímabili sem stóðu upp eins og ég og rauninni mótmæltu því sem var að gerast á þessum tíma. Ég gerði það þó allavega. Og ég allavega stóðu mínu eigin sannfæringu. Já, mér langar líka að því að ég ætla að spyrja það aðeins annað atrið. Við skulum sjá annað brot úr þessu viðtali sem við áttum við Hannes haustið 2005. Lagði FL Group einhverja peninga inn í það þegar að Fons keypti Sterling? Nei, alls ekki. En þú sjálfur persónulega? Nei, alls ekki. En félög eða fyrirtæki þér tengdum? Nei, alls ekki. Tengdum flugleiðum? Nei, ekki komið nálægt því. Þannig að þú hefur ekki á neitt nátt hagnast persónulega sjálfur að þessari... Nei, alls ekki. Sölu á Sterling inn í FL Group? Nei, alls ekki. Ég bara þverneita því. Þarna þverneitar Hannes Márusson því að það hafi peningar runnið frá FL Group inn í Fons. Þú ert eins og að segja því þinn yfirlýsing og svoleiðis hafi verið. Var þetta þannig að FL Group tók þátt í kaupunum á Sterling með Fons og síðan selur Fons FL Group Sterling? Ég veit það ekki. Það sem ég læti þessa yfirlýsingu að því ég taldi rétt að þegar ég kæmi nú fram og segði frá þessum máli, þá ætla ég bara að segja eins og það er og vera bara heiðarlega að setja þetta mál fram. Það sem berst á þessum tíma eru gögn sem gefa þetta kynna að þessi peningur hefði hugsanlega farið inn á reikning Fons á einhverju tímapunkti þarna. Það voru hins vegar þannig gögn að það var ekki hægt að nota það til að sanna eitt en eitt og því var þráfallega og ítrekað neitað. Þannig að það mun alltaf vera bara orð gegn orði nema einhver komist í einhver gögn hjá kaupningi Lúps eða eitthvað svoleiðis. Það er þá flest sem bendir til þess að þínu mati Hannes sé að segja ósatt þarna líka? Ég get ekki sagt það, ég get bara sagt að það voru ákveðin gögn sem gáðu til kynna en ég mun aldrei geta staðfesta. En þú hefur þann grunn? Já, ég get sagt það. Þú hefur þann grunn? En ég get ekki sagt að ég geti staðfesta. Nei. Gerðurðu mistök í öllu þessu ferli? Hjá FL Group? Já, í þessu öllu sem við erum búin að vera að tala hérna kvöld. Sko ég taldi mig gera rétt að upplýsa stjórn félagsins frá þessu. Ég gerði það. Ég tel það hafa verið rétt að boðleið á þessum tíma. Eftir á að hyggja, kannski eftir hvernig hlutir hafa þróast og hvað hefur gerst, þá má vera að ég hefði átt að skýra á eitthvað hátt frá brotthvarfi mínu frá FL Group á þess að fara eitthvað í einhverjar persónulegar ástæður fyrir því að það snýrist að ég kerði mig ekki að vinna með þessum mönnum lengur.
Voru þetta óheiðarlegir menn? Já, verða menn ekki að meta það bara sjálfur eftir að hafa lesið þessa ágætu skýrslu rannsóknarnefndar Hvað finnst þér sjálfri? Já, þeir voru allavega ekki á minni línu, skulum við segja. Og ég allavega kærði mig ekki að vinna með þeim. Það var allavega mín niðurstaða. Takk fyrir að koma, Ragnhildur.